Selamat siang kami ucapkan dari Terminal Alang Lebar. Hari ini CTV Jalan 21 melakukan anting di Terminal Alang Lebar ya. Saksikan terus keseruan videonya. Jangan lupa di like dan subscribe channel CTV Jalanan 21. Simpati Star Nopin 50. Unit terbaru ini. Saat melanjutkan perjalanan ke Solo Blitar ya. Semoga selamat sampai tujuan. Pelangi melanjutkan perjalanannya ke
Mabes.